DP in Kati Momem. You know what I'm saying? Let me tell you another thing, Brand. Chipani chatu changota jaga chimotsi. Don't lie to me that I can go it alone and win the election. Samana mizane. Zinthu inda zalakwika koma tikatonesese pa zipani zonsezi. Chipani chimene chingapereke chiyembekezo kwa Malawi pa nthawi ya njala ngati ino, pa nthawi imene chuma cha dziko lino chavuta kwambiri, pa nthawi imene mafuta avuta kwambiri, ndiye kuti ndi chipani cha DPP. Therefore, ifeyo like a junior partner, we have to align ourselves with a strong party. That's why we are here. Muna anena kale izizi zimene munenazo muna anena koma kenako munakaperekanso ma nomination kodi Brand ndikufunsa iwe kunena kuti ifeyo tinakhala kuti sitinapereke ma nominations. What difference would it make ifeyo ngati NDP chipani chaching'ono ngati chimenechi? Koma kwachife mafunso zipani zinazo kuti kodi chifukwa chani IUTM, Freedom Party, PP, UDF chifukwa chani simna support a candidate mudefunso limenelo? So mu support apita muthalika? Yes, here we are. I'm here. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndi Frank Tumpale amene mfumbo amene akuti akusupport apita muthalika. Dera limene tili lino ndi dera la DPP ndipo vice president wake ndi Alfred Kangata. Tikuyamikireni suti yabwino kwambiri. Kwa basi limachena nthawi zonse. Sikuti bwanji kunoko ndimemukoneramu atati akubweza kusasonkhana ntsuku lero nthawi yoyamba atadusa zaka 5 chichokera 2020 ndiye sonkhano ngoyamba kuno ndiye anandiwuza kuti ndifuna pake sonkhano umene ndipite kuti ndiye nazo bwana pita chima mpunga osati masintha ayaya masintha yaying'ono kwambiri ndiye nkhani yabwino kwambiri ntsuku lero bwana Brian Banda. Dzina lanu likumati likatchulidwa pamudzi pano anthu akumakuwa kwambiri kuyamikira mukwatani anthu akuno kuntani aliyonse amadziwika ndi ntchito zake. Munthu okhali khadi labwino anthu amapasa khadi labwino, munthu okhali chipongwe anthu amapasa chipongwe, ndi anthu akuno ndi khadi labwino kwambiri. mmatani ndakuoneka kuti muli nawo pa chikondi anthuwa. Chikondi ndi chinacho kuti mwe muli nawo pa chikondi kwa basi anthu apangana kuno kuti afuna kuti andivotere ineyo ndi chikondi chilipoti saname. DPP ndi yamphamvu bwanji kuno chigawo cha Pakati? Pano pa DPP ili ndi mphamvu koopsa kuposa kale. Mukudziwa ina bado nena kuti zaka zapitazi kunavale makaka DPP kunali kovuta kwambiri. Anthu unavale even sa DPP amamenya, anthu avale t-shirt amapinda kumeka mchukwama nkuwafalira uko koma pano mutha kuona anthu amayenda momasuka. Chifukwa DPP pano chakwera moto kuposa kale. Chakwera moto kuposa kale. Chifukwa akuona tsopano kuti zimene koma ngasukuli kongereso. Kongesetsana inu nangatona anthu kunoko tunkwashe wa kuno kuno nkwashe wa kuno noma anthu abwerera pano pano nthawi inoyo pa 3 mmene abwerera panopa konseku kuli anthu konseku MCP idayipaka break pakati mwachita break pakati kathana nayo MCP akumazinamiza kuti ayi boma lomwe ayi kunankwashe wabodza misi nako manga iwaja alibiza mpaka kampeni pa Central Chino panopo alibiza mpaka kampeni pa Central Chino panopo kumwesa kupita iyayi kumposa kupita iyayi ifeas RTPP tabako pakamba kati pano tabalikisa panopo ndio wacha alibiza mpaka defend timu ile yose mema mpaka defend mpira bwana imagisa chigoli imagisa kuzidi chigoli timu mpaka attack ndi mema wina nthawi zonse mukana MCP ikupanga kwambiri defend mapela defending yaja nchigoli basi tuziwiri ukwisa bena na mind box olojisa chigoli sema paka ukhaleweyo good coach or good player or good team marenga adani kwasia kutali uko mafunza sele chigoli cha adani koma ifa TPP MCP tumene chigoli cha pakali pano de MCP nakata nayo ndicho bwana anthu akumana ndi mavuto otani kuno amene boma lanu likatira bwelalo wa mboma chipani chanu chilati chelo wa mboma mukhoza kudzathandiza kuno anthu akuti chani kunoko anthu a Central Region achewa kwambiri amakhulupirira ulimi amakhulupirira fertilizer amakhulupirira
kudya kunoko kwambiri ndi ulimi. Anaonjeza laza kula fertilizer 4,000 ndi kanthu. Chofesa chisoni amba ku 4,000 ndi 4,000 ndi kanthu. kanthu ndeja Sindukadziwa koma ngati 4,000 ndi kanthu. wakatero kodi Ankati 4,000 ndi kanthu. Kanthu sindukadziwa. Now chofesa chisoni anthu aja amba kukana kuti zimene sananene yayi. Akuti manifesto amenewo anali manifesto a UDM. Koma amene kanene anali apozi ndi MCB. Koma amba kukana. Pano fertilizer uja ali pa 159,000. Munthu wakumudzi angagule. Anthu ambiri amulengo muno mwa ndiobwera amene ambiri amene amadalira so business kuti akagule katundu kunja ndalama yakunja ingobwera every day. DPP masiku atsala ochepa iwina masankho wake kapena siwina. Ndikamamenya masankho akati madziwena kwa business itu ndikamakaona anofuna profit DPP kuwina kwakasaba ine ncha central region kuna khali DPP singawine inebwezi ndakha munthu oyamba sabata MCB koma MCB ine phindu ilibe phindu ayi bwana chifukwa DPP chimfuna zabwino ndiye ngakhale kwayamba kukamaliza DPP ikuwina masankho MCB kungolota sangana masankho mana kulota kuna wakhaso mpoma monga bakhala munthu khali ndalama lezikatha umaona bekhala ndalama mtima umafasanza okhali ndalama zikatha umafunafuna khamera ala kwajani kuti asawina adanamiza anthu azikoferesa mkanthu kulibe ananazija katatu sakudya adati adati anthu azakhanza sokolola sizikutheka anameza zambirimbiri anthu amalawi so amalawi wazosachaziona kuti zabodza ndicho bwana wanga ziko bwana amenewo ndi Alfred Kangata ndikupatsireni mzanga Kathe Maulidi ali ndi mayi nzake amene afuna acheze nawo. Ndimati mwina upitirize ucheze nawo be chifukwa uko akutinso tikonze tipeze malo ena tisunthe chifukwa galimoto zikhale zikubwera posachedwa apo ndiye tilongosoleka zimenezo chabwino ayi mukuonera wireless yakanema ya Times kuchokera kuno ku Mtandire. Amayi awa ndi wolongolola kwambiri ndiye osatukwana pano sitimatukwana timangonena momwe zinthu zikuyendera ndiye mwina chifukwa choti ndi chilungamo chimapweteka anthu ena. zikuoneka bwanji kunjaku mukamene ayi olo masankho titakhala kuti tisachite pita Mutharika atenge boma kufuna kwa anthu mwamvanji palibe chimene tamva koma maso akuona aliyense ali ndi maso akuona olo achakwera panopa ku State House akudziwa kuti nthawi yatha ndi munthu wamkulu amenewo. chachitika nchani zikuoneka kuti amalawi azindikira kuti achakwera ananamiza fertilizer wa 4,000 nkanthu kulibe njala ili paliponse chimene chikutipweteka kwambiri ndi njalayo. Forex kulibe, mapassport kulibe, magetsi kulibe, madzi kulibe. Nthawi yatha banda kulibe nthawi kulibe. azimayi akavotere DPP chifukwa chani? Azimayi akavotere DPP chifukwa choti Peter Mutharika ndi amene amadziwa kusamala dziko. Nkhani ya njala, nkhani ya masukulu ana, fizi kuyambira Septembayo ndi ulere fizi ku sekondale chifukwa chimene chocho ana athu atenga zimimba asiya masukulu panopa ana abwerere ku sukulu zidzukulu tidera ana abwerere ku sukulu ya ulere ku sekondale kodi yanu ni ya ulere yonse kuyambira ku Mkaka mpaka na form 4 zotheka zatheka kale. Peter alipo ali moyo Peter Mutharika wakonza zinthu ulere sukulu. What about amene amanena kuti nthawi ya chipani chanu cha DPP muli mboma kudali zoyipa so zambiri zimene kunalibe zoyipa zaonekeratu panopa kuti inde sitingalephere sife angelo koma boma ilili la nyanya boma lili lonse limakhala ndi zofoka koma boma ilili zayipa zinthu apha anthu. tiyembekezere chani masanano? muyembekezere moto pakhala moto pano akamafika profesa pakhala moto anthu apondana pano kuti kungomuona basi. Chabwino ndathokoza kwambiri timafuna tikuonetsereni mene kukuonekera kuno koma sitili ndekha ndi nzanga
Wanda Msisha tiloweresha huko sikuoneka bwana kuntandire kulilongwe oneka kuti anthu abwera Brian kufuna kuzamuona pita kutalika chifukwa mukuziwa kale inuyo kuti kumakhala kuli zolankhula zambiri kuti iye apita mutalika this pita mutalika that ndiye anthu akumabwera mwachidwi kuti azamuone kodi afuna kulankhula chani nthawi ya kampeni inoyo atsogoleri amayenera azituluka azilankhula ndi anthu awo mauthenga osiyanasiyana so pano tikoza kunena kuti pachilima mpunga ground kutandire kulilongwe pabwera anthu ambiri kuti azaone kuti kodi auteni atati amene amakonda amachayo abwalizo kodi mukutani nangasimba kulu bana ndeni maika kawaneke nditu tafumu yes yeah ndeni anthu pang'ono muri banja mai bwinoga ine ndine wa Mulilongwe muno director wa mai chigawo cha pakati makonda TPP chipachani ine ndimayikonda TPP chifukwa cha mfundo zake zabwino monga kuchipitsa federeza sopo anatula moti pa 16 bano mukavotera pita mutani ineyo ndiye wapitayo wapita ndi ineyo mere kunje wapita ineyo director wa mai mere kunje director wa mai Central Region makonda TPP chipachani wambiri ndimayikonda TPP chifukwa cha mfundo zake chimangacho chipa federeza amatsika zina zizonse za magroceries zimagazo chipa ne akabwera apita mutalika federeza azachipa achipa within 2 months within 2 months within 2 months chizonse chisipa aicha bwino amayi mwachokera ine onga Brian sunidziwa ine ayi ndani kodi kuli bwa ndani kodi amene kulende Said Banda Deputy National Director of Women kuchipani cha fuko ku TPP kuchipani cha fuko chomba chulo waso mboma ba 16 ni bani zina khala iyayi sitingakambe zimenezi pansonkhano sitingakambe zimenezi pansonkhano eya zikuoneka bwanji pa chigawo cha pakati zikuoneka bwinobwino tiwina boma anthu atopa chimene tichita tikawina boma ife chili manifesto mwathu muja 1 inflation ya dziko lino sili bwino profesa akabwera akakhazika pasi chuma cha dziko lino akatero ndiyakuti federeza wachipa mtengo chimanga chachipa mtengo zinthu zikhoza kuchipadi ndi apita mutalika adachitapo kodi gemu ino siyasiyana ang'onoang'ono iya niyo mapigi mani ngati profesa niyo mapigi apo Ajasa yasimayo